Hello guys, maayong gabi mga boss. Ako po karon guys, mga bossing, wala man tayo. Hello guys, mao ni among nakuha nga parcel no, karon lang namo nakuha o karon lang sa amo ang silingan ni gibilin. Hello guys, maayong udto sa tanan no. Sa tanan. Udtohon. Hello guys, maayong udto, grabing inita guys oh. Napakainit guys tanan guys. Mga boss, perting inita ang trabaho mga boss.